Sena atum aphan aning kapangsamji aphan lok la ilitum a-council atum lapen government atum, Tuliram Ronghang lapen Chief Minister Himanta Sarma atum, alanglitum Bongo Sena, Bihar Sena aphan aning kapangsamji aphan lok dak Karbi lapen Adivasi lapen Rengma Naga lapen Khilonjia Ohomia atum aphan ladak pen kephlungsi dak solar project kebiji pu. Amat nelitum ha Milan an nelitum, Milan ke Delhi, Italy adet lo. Hadak an meeting along dunsi nelitum la ADB pen ka-sanction a-loan ke nelitum pa-cancel detlo. Anke lapusi nelitum ADB atum aphan kachoro lapen nelitum kehai a-meeting pini dak dolo. Kehai a-meeting lake. Nelitum APHLC atum lapen nanglitum kedo-an atum ke nangkeklemdun apot itum haithorlo, public atum haithorlo. Pini abang ke. Lasi labangso meeting pedolo. Lapen non hala ako kedodun nangkok, ako kachesong nangkok ke lahelo. Hala solar project pu abang ke cancel selang non anta. Lapen Tuliram Ronghang amethang si ningjelo. Lapen anut kaprek ta ningjelo. La solar project abang pedovekji along kaprek pen loan sita ako ensi ladak kedo a-Karbi lapen Adivasi lapen Rengma Naga lapen Khilonjia Ohomia atum aphan ako phlung ilang pu ladak. Lapen Bongo Sena lapen Bihar Sena atum aphan aning kapangsamji aphan loksi keklemji pu. Lasi laso akam kapeklem longledetji aphan Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan Karbi Anglong kachojordetji pu la Tuliram Ronghang atum keklem, laso kapeklem longledetji aphan nelitum meeting dobomjilang lapen nelitum chesongbomjilang. Ladak pen jasemet akemang pon abang ke ladak jasemet abang ke la encroachment jitu la kekhangji aphansi labangso a-project ke kebi pu lasi labangso alam ko-an nanglitum munthidunlo? Encroachment kekhangji aphansi laso a-project kebi pu bodi. Laso project tribal ma? Kali ke di. Sixth Schedule ateng ke tribal atumsi dolongji ke di. Ante en project ha la encroachment atum, ako dak encroachment ave ta ave. Encroachment kali latum ke. Itum Karbi atum aron ateng pen ke council atum chechininedet. Karbi atum aron ateng pen ke itum ramhok long-etlo. Laheihui area kedo-an ramhok ke patta pulo lake. Karbi aron ateng pen. Lapor latum encroachers kali latum ke. Latum encroachers kali, laso alam abang aron alam chini nangji lake. Lapor dak ke encroachers kephlungji aphan pu amat tribal kali atum aphan dak vanthurong lote encroachers kape-ong akam si klemthuronglo bo lason ke. Kilulo bodi lake. Lasi bang mikir okora pu nangpulongloklo bodi. Mikir okora amatlo kilu ante. La council atumlo ante. Latumsi kilu atumlo. Bang hala te latumsi son kaheno kam klem ke. Lasi, ha? Lasi administration aphan ta netum chorolo. Lake meeting, এইটো meeting নহয়। এইটো meeting নহয়, এইটো press meet হে। এইটো press meet, এইটো meeting নহয়। Press meet, এইটো press meet টো কিয় দিব নোৱাৰিব? কিয় দিব নোৱাৰিব? Sir, press meet টো দিব নোৱাৰিব? এইটো press meet lasi. Sir. Lake media সকলকো এতিয়া কথা ক'ব নালাগে বুলি আকৌ কৈছে। এই বংগ সেনা, বিহাৰ সেনা সকলৰ অৰ্ডাৰ মতে আমি সেইটো নামানো। আমি এই মেডিয়া সকলকতো আমি সন্মান দিওঁ আৰু মেডিয়া সকলৰ কথাটো আমি শুনিম আৰু আমাৰ কথাও মেডিয়া সকলক আমি কৈ থাকিম। Sir, laso jitu project kekhai aphan nanglitum lapu Khubong along atum pensi nanglitum la joijoi pen kam klembom pu akoi nangpi laso athak pi pu sir. Ladak komat aphan, Khubong along bagi Naga bon budi. Naga bo pudak nai nang kita pilo kahai he akam gitu. Naga bon ne la Naga. Naga aphan netum longle pijoi budi. Malo kejor ke. Dak asor bo. Komane akathar pu atum bo. Oh, dak asor ke ante, latum si kejor titi ke ante. Arnisi hata methang chipulo bo. Netum si kejor pu ke ladak chipulo ke, nelitum kali lake. Nelitum neli ke Rongkhang asor. Nelitum ke jorje. Lahenlo. Thank you. দি, দেখিছেনে? পুলিচসকলে আমাৰ মিডিয়াসকলৰ লগত কথা ক'ব নিদিয়ে। এতিয়া এছিয়ান ডেভেলপমেণ্ট বেংকে বুজি পাইছে যে কাৰ্বি আংলঙত এই প্ৰজেক্টটো ছাষ্টেইনেবল নহয় আৰু সেইকাৰণে উঠাই লৈছে। কিন্তু কাৰ্বি আংলং আৰু অসম চৰকাৰে বুজি নাপায় যে এই প্ৰজেক্ট কাৰ্বি মানুহ ইয়াত প্ৰভাৱিত হ'ব, ইয়াত মৰুভূমি ৰূপান্তৰ হ'ব। সেইকাৰণে ইয়াৰ পৰা প্ৰজেক্টৰ পইচা উঠাই লৈছে এছিয়ান ডেভেলপমেণ্ট বেংকে। কিন্তু তুলিৰাম আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই নিজৰ পকেট গৰম কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি মানুহৰ জীৱন জীৱিকা শেষ কৰি নিজৰ ইলেকশ্যনৰ ধান্দাত আমাক এনেধৰণে পুলিচ মিলিটাৰী লগাই আমাৰ মানুহক দমন কৰিছে। আৰু এই নীতি কেতিয়াও আমি মানি নলওঁ। সমগ্ৰ অসমৰ মানুহ ইয়াত গোট খাইছে আজি আৰু স্পষ্টভাৱে কৈছো যে মানুহক লগত লৈহে উন্নয়ন হ'ব, মানুহক ধ্বংস কৰা উন্নয়ন আমি কেতিয়াও হ'বলৈ নিদিওঁ। সেয়া আমাৰ স্পষ্ট দাবী। আৰু ADB চ'লাৰ পাৱাৰ প্ৰজেক্টৰ কমপ্লিট যেতিয়ালৈকে ইয়াৰ পৰা কেঞ্চেল তেখেতসকলে নকৰে, সেই পৰ্যন্ত এই আন্দোলন চলি থাকিব। অকল আমাৰ খটখটি অঞ্চল, বৰজান অঞ্চলৰ মানুহ নহয়, সমগ্ৰ অঞ্চল অসমৰ মানুহে ইয়াৰ বিৰুদ্ধে যুঁজিব। আৰু এই কথা আমি স্পষ্টভাৱে কৈছো তুলিৰাম ৰংহাঙক, পুলিচ লগাই, প্ৰশাসন লগাই মানুহৰ মৌলিক অধিকাৰ খৰ্ব কৰা কোনো কাৰণতে আমি মানি নলওঁ। To, aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Pini la Mentiso arong nelitum solar project nangne a-meeting pachun ponlo, ingtangkring pen. Lasi rat aphanta chorolo, dak nangchetong un thek apot. Pen dak organizer atum aphanta nelitum choro parpiklo. Dak ilitum aphan, nelitum aphan meeting nangke-arrange pi thek apot. Lasi suri suri akero pilo ra organizer atum aphanta. Lapen ke ladak jitu solar project nangbiji pu abangke la Assam government do apreng do-o. Laso apreng do-o pusi, la apreng chituji pusi latum la solar project la Karbi Anglong alongle nangkejorji pu. Lasi la abangke nelitum abang kroikre, athe pima, lake solar project abangke ilitum abangke ketia ta deng un-elo. Pen kaprek kaprek dothulang. Chalo, chalo. Ante ladak la pini labangso amei bi along phukdun dak aputhak ke komat atum lo dak, nanglitum Lake la kone atum lo, longle mafia. Lapen ke longle kechojor atum inut dahang ni do. Lasi latum meeting bi nangne pu atum ke latum longle mafia inut dahang ni atum. Lasi latum aphan nelitum ke condemn lo. Lapen ke latum aphan ri tarlip nangji. Ri tarlip si latum aphan nep ingnang nangji. Mo non aphi ta Karbi Anglong alongle kechojorjedetji aphan latum aphan prapjin pen ri tarlip nangpo. Lapen aron ateng pen latum aphan nep ingnang nangpo. Kardom.